Salam sejahtera dihita saludna damang dainang nenolongan di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus marsadane roh ita martaya kita. Dami ni debata na sumurog siyan saluh roha. Ima mangaramo hati-hati no pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Damang dainang atani debata na sartu hita dia pala partikyanon dia mai sian buku sada kronika bindu sapluonom mamuka mai sian ayat 20 roh dia 20 alu omahatani Tuhan tapai ihukma deho kamu nama Jehovah alis sadok tanaon bari tahu kamu nama hatuon na garup ari pajojor hamu nama di tonga-tonga ni halap parbegu hamulion nai di tonga-tonga ni salu bangso halongangan akka na binahen nai ay natibulu Jehovah jala tamasi tutupujion nasok kalau ibana mengatasi sudi akka debata ay aji do sudi debata ni akka bangso parbegu ale ago Jehovah nang majadion akka langit. Hato ngamon do hamuliaon di juluna. Hagugoon do hinauli masa di bagasan habadion nai. Hamu ali akka marga ni akka bangso. Saleho kamu nama tu Jehovah. Leho kamu nama tu Jehovah hamuliaon do hagugoon. Ido yang gosahan. Huria nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus totu molo hubai ruji-ruji di bagasan parngolokku. Huingot do akapoda dina tua-tuaku ditikis hamenekokku. Didok unang lupa maduk moliate tu debata doh tuakka namangulu jala molo di dokku moliate hataridaan ni roham doi nabduk maroh. Nah, nomor 8 tadamang dainang molo tapayut itu bagasan parngonotasi senari. Ternyata jolman na mabuto maduk moliate di bagasan parngolotna ima julma nang totong makilala basa-basa di debatan na jinala. Alay gudang no memang julma di bagasan parmulo si sonarion dan diboto bimadok muliat. Nunga diurupi dongan nunga diurupi akahagina alay nang diboto madok muliat. Damang day nang dihata ni debata na mamakulingi hita tung masatakas do di pajojor si Raja David marhite-hite na posona si Asak ede pamujion tu debata ale basa di patupa si Raja David ede pamujioni molo tajaha di bindu 15 tung masa takas do di pajojor disi ia tabuk perjanjian na adong di Palestina atau tabuk perjanjian berhasil dipindahkan oleh Daud ke Yerusalem. Di sana ada sebuah kesadaran. Disadari si Raja David do boy saluhuna potipat padanani dibuan ibana sahak bokok tu bagas ni debata na adong di Jerusalem dan ala ni goguna dan ala ni parbinotuanna alay ala ni asi doh basa-basa ni debata dumboy madipapida si Raja David potipat padanani takas do dipilih ibana akan nama tohona sian horong di Levi
naik kemabuan poti perpadanani. Jala mono tumpe dipilih si Raja David cenah horong nyala Levi. Naik patuduhon semua dia tutu akka aturan do akka ruhut na adong dipatik ni si Musa diulas si Raja Daud. Artinya Raja Daud senantiasa dia menunjukkan sebuah ketaatan kepada setiap aturan. Dada raja namaralo tu aturan ibadah. Ale raja nahok dia ke aturan, talumobi mahok di bagasan aturan di dibata. Tolas mapoti perpadanani tu Jerusalem, tu inganan ng pinaradi ni Raja David do bangsa. Nah, di sialalas di Rohaima, di patupas Raja David mapamuja tu dibata. Di togion ibana galuk jolma iko mamuji dibata. Di togion ibana ganok jolma iko maduk molihat itu dibata. Dan magdahinang nanolongan di bagasat tuata Yesus Kristus. Di hatan di Tuhanon di bagasat ayat 20 takas do disido edehok kamu nama jahuba alisa do tanoon bari tahok kamu nama hatuauna ganuk ari. Kalau di bahasa Indonesia dikatakan bernyanyilah bagi Tuhan hai segenap bumi, kabarkanlah keselamatan yang daripadanya dari hari ke hari. Artinya Raja Daud atau firman ini mengajarkan saluhna jon mana porsia mangiden ulu-ulu tu dibata dakko langsung nari alai galup ari salelek ibana mangolu salelek adong dope ibana gogona ikot totok ibana mangedeo ede ulu-ulu tu dibata. Maka didokon ede ulu-ulu ganup ari dipajojok akka basa-basa di dibata. Hurian na longa di bagasa tuata Yesus Kristus. Tu masa takas dus saluhutna ede ulu-ulupi di pasahat si Raja David marhite-hite si Asa bahkan di bagasa ayat 24 do ibana do pajojok hamu nama di tonga-tonga yang hal perbigu hamulian nai di tonga-tonga di bangso halungan akka nabi nahenai. Ketika engkau bersyukur kepada Tuhan, rasa syukurmu harus menjadi cerminan yang baik bagi setiap orang yang tidak mengenal Tuhan. Maka rasa syukur mana ede ulup-ulup natapatupa tu debata iko gade jamita nama nguludui di bagasa nguluta. Suang-suang itu akka humalianta. Asa akka halak parbigu jol mana so manada debata. Gabilitan dari bata. Huria nanolongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Saluhuk na akka ede ulup-ulupon tadda ni si Raja David doon. Maka melatih basa-basa ni debata. Jala tadda di ibana. Takas martoruk ni roha mangoloy debata. Hobato jah na satu hita. Didok do edeo kamu nama jahuba alisan dok tanoon ahado nanay si putikot taga bimutihana arga di bagasan parang lotta lapa tugun haporsya tada para partikyan na perjolo sahali jami taon naing manubiok kita asa saluna jon mana porsia mangedek edi olopolo tu debata disyala padonganyo jala panugun di debata tu bagasan parang lotta. Molo si Raja David di pasa ibana ede olopolopi di siala takas ibana makilala padongan ini debata mabuat poti perpadanan. Tetapi bagi kita tidak demikian Bapak Ibu. Rasa syukur yang kita kumandangkan kepada Tuhan karena kita sudah menerima keselamatan daripada Yesus Kristus. Haluaon nang tajalo marhite Yesus Kristus hasesan di dosa. Nang tajalo di bagasan parang gabedalan tema kabelate basa-basa di mata. Setiap orang sesungguhnya dia kalau percaya kepada Yesus, dia sudah diselamatkan. Maka setiap orang yang sudah diselamatkan di dalam Yesus Kristus,
wajib bermasmur, wajib melihat itu di mata. Ali memang amanginang ulang dusun naryo nakala Kristen, ulang gor du ibana Kristen, alay ang pangalahona doa kaulaon na tempat tuduh na Kristen. Tetap manakko, tetap mangototoi, tetap gede-gede atau kenasi. Maka selama ada sifat-sifat seperti ini, dia tidak akan bersyukur kepada Tuhan. Alai anggojul nang makilala jala nang majalo Yesus Kristus gabe halona. Ikut diboto mat moya. Dakko lang tu di bata. Saulat na dakko lang tu di bata taduk mo liate. Tuak kadongata na mangurupihita ikut taboto baduk mo liate. Orang yang percaya kepada Yesus Kristus, dia bersyukur. Dia tahu mengucapkan terima kasih kepada setiap orang yang berjasa kepada kehidupannya, secara khusus kepada Tuhan. Nah, padua ada mangdainang sian hatan di Tuhanon neng takas di pasah tu ita gaduk marsada-sada asa totong gaduk jolma na porsia bangen diu di olupol tu di bata di siala nang tajalo hatung amon do hamulyaon ni Jehovah. Bohado hatongamon do hamulian ni Jehovah. Hatongamon do hamulian ni Jehovah iko gabe hot tu bagasan parmolota. Jadi jolma namanya dan di ulup-ulup di bagasan nguluna iko tongam. Tongam dang dada set paktea. Ale tongam ibana di pangalahona. Napatana so dia katongam di bagasan pangalaho. Mangulahon na dinga. Mangulahon akka holong di bagasan nguluna. Hatongamon na pinatuduhon niya kajon mana madamolya tu di bata. Tarida di bagasan parangis ganupari. Amang inang buah hita di bagasan ngulunta. Buah pangalahot ta. Tu amatap ta tu natap ta tu berbalok ta tu akka humalyang ta. Maka ulon akna hatongamon ni di bata manang napatongam-tongam diri do pehita. Molo jalma na maulan hatongamon di debata adong gibana martorok ni roka. Ale molo napatongam-tongam diri atau jalma na munafik di bagasan Panginoon. Ale yung mamanginang atan ni Tuhan manugyok kita. Atan ni Tuhan maniro kita. Asa saluna ka jalma na porsiya. Madok mo lihat itu debata mangedir ulup-ulup jala di pataridan ede ulup-ulupi. Marhite parange na tongam hobar tulong ni rohani kebata. Amin. Martanya kita. Mau lihat Tuhan diasi di roham. Mau lihat di hatam nong kami tangyo da pala partikyanon. Tugu kami Tuhan asalamana desaluna lomo ni roham. Asa martoruk ni rohani di bagasan kanguluna abis galupari. Melihat Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanyakan itu. Amin. Horas samanginang, salam sehat, salam sejahtera.